Aw, jotono lamsugo tinindor ni bagai haino hai kaisa kothama tifeuka. Kothama angko mohai. Khoroksa bukuk bo sak bai thangno banu share khaikya bini laibo tekto manmani kothama biri manmani kothama. Bo tamni bagai tini nijini dofani chalano kaijakyawi. Bo tini tamni bagai buini dofani chala wansi bosuni chalabai bo tini kaijaknani nangkha. Bo abo saksakno bano bini khawr waimo mane tekto mane bano share khaika. Tini o kothama norok jotono khnadi bini o kothama ang norokno share khaina norok pulani simi paithak jora khalogui soyawi khnai tongi. Aw o bukukke songdari jikno bo khorsana bwrwi sajak hingke bini bufai khorsa tongo hingke bini bufa hingke sorkari chakri khai tongo bong poribarok family rok hamno hingke bo school life bo tongpuro khoroksa salabai hamjak laikya gobon bini first love mane bini pula hamjak ma bo obono salano belaika khakhare hamjago abto jotono saimna jong pulani hamjak ma hingke kisa cover saina hamjago hingke bini nokni borok saimon ka bukuni bini ma babu song hingke basasu sa hamjak tong ka ba asalani bo phabi salaikya nini sajalabai to an saja hamjalai tongkha borok salagatan guardian be nok nokni borok rok hingke kosi laikya jora phake kainai tabo norok pori tong laikar dehne obukukno bin ma babu song saka tei chalano bo bin babu pha saka ke borok hamjamuni bisingtini borok khorokni kaisa school rong nogono porlai tong laita khorokni hamjalai tong lai khakhari no ga haite no borok hamjalam bisingtini tongkha ke paithako hingke asala obukukno khibiri rikha yakare rekhata hingke bukuk to aski khakhare hamjak mane gabini bakha ekdom bai thanga kaise imang nogui tongmani nokung khlaina hanai nok nokuni borbo joto saimanja gabini belai khe imang kaise kotor bai thanga bakha belai no bai thanga ka haifano bo bini pora rokno bo kaham ke porikha bini career ni bage wan sugoi bo school life ni yakulo bo college life bo thanga bini hamjak sala bono kibiri ka tam khaba khakhare hamjak bono bakha kabai no phano bo bike lailia asuke bakha karak no bo bakha no holong snamai bo kaham ke porikha poribo college life bo sogoikya college sogoikya hingke college sogoikya hingke haino hai bukuk to kubai bakha baina hamjago life ni bagai theasak ni bagai location snamai nokung khaithana ni bagai no bo to hamjago hingke college sogoikya hingke bo haino hai theasak ni bagai tongna hani no te khoroksa salabai hamjak laikya khoroksa salabai to bo khibino rjaka dukari rjaka hingke aba hamjak laikya hingke haite no prai 2 years ago 2 boshor rok laikya hingke asala no bo asala buini kok bai na khata buini kok na bai nini hamjama boriba agi mohai phana bai kaisa nogo tonglai thulai chalai jaksele ne asala no khorsa borok saka hingke asala bo tam khaikya obukukno okokhna hingke ba khibiri rekha bo yakre ri rukha hingke no obukungni bukha haino hai baisi thangoka tangi ke naidi chung puila hamjakma go sing cover saina hamjago abni yakulo a hamjakma bai thangka hingke a imang bai thangka hingke second to te khoroksa phai haino hai je bukha ruai tongma jarao te khoroksa phai bukha methebai haino hai katal ke mang nufi kangke abo bai thangka hingke tebo chin bukhao ruai mungman haisi nge bukungni bukha belai khano bai thangka karon first to unglia tab second to mo haingai thangka ke belai ke bin bukha bai thangka nge haite no bo bin bukha na karak khai bo college rok pai kha graduation complete khlaikya gauni yaklo khe bo haino hai wan sugui nokung khana bagai thiasak ni bagai tongna ni bagai no wan sugui te khoroksa bai hamjak laibka ga haite no prai bisa hamjaka kaijakna singka ba nogro tlangai phunogui kya haino hai hingke babu phabi salakya chalani hingke kaijakna ro kok thik ngai thangka kok rok singla keta hingke afru keno
buyni kokbai asala songno bui chukli suka aburiba sak phalichi chawo kabangma salabai school life ni simi college life jora kabangma salabai kaisi rumo tongoi thojak sajak aburiba sakse phalo omahirakni asala songno sayuka buyni chukli baita ngano kok sungjakse asala song kok phirogi rekha ngliya nei ga belaikino brini bakha bai thangka bebak jaga se mo haingai tongsiong kaba bokhoto kubi bakhabai na hamjago kintu chalarok sibono dukari thango gauni yaklo khano aboko bo sakse belaino wansuka boje naimani boje khapurmani chalarok to bono dukamang sari klango khibiklango gayang bini kaijanani umor tongmino tongkha angke bo paitago yok sukle yangai bo bini nokni boron saka bini mababo songno boje naimani chalarok to bono dukamang sari thangwayo kaba bin mabono bo saka norong naisidi ani bagi kaijana bagi chala norong je nai hamjaga anga bo ban kaijak thangchina ni bo bin mabono saka gabin bo abu fasong bono kaina bagi kabang ma jaga chala nai khyam ga nai khyang ga pula ঠিক no kok sai thango fiaba কয়েকদিন পর কেন কক ফিরক রফায়ো গাবো তো বইনি চুকলি বাইনো কমা বরক থাঙি চুকলি সুগতা গে বই তো কাইজনানি গে কাইজনা গে তো নকশা নগারিন বরংনো তাকু বুখরনো সংহর অমাহাই বरै বাহাই বিনি বংশ বাহাই বিনি নুখুং বাহাই আমাহের কমা গে বই কবাংমা সাতা অবরিবা সাক ফালনাইছে অবরিনি তমং হামিয়া আমতিরখনে কবাংমা চালাবাই কাইসা নগরক তংজাক আমাহেরখনে কবাংমা সাকে কবাংমা চালারক কক ফিরগই থাঙो ga haite haite man kabangma chala naikha ga bukhuk to kaijana jora laino thangka ga boi boi sajago sikla brijik tomo hamen bagin kaijang maya omahir kabangma buitara titi salayo ga obahir khana ka bukhuk tebo bokha bai thango ga haite haite kabangma chala naikha fiaba jotno kokfi firong man kalang bai ga buni yak lokhano o bukhuk to kaijak to manliano kabangma buini chukli bai no mo hainga ga ba engke kaijana umor lakhi angka ba sikli brijik nong khata sikli kaijana to kaisa umor tong hairiba ga umor parang khangka ba sikli brijik no jaksine bile engke ako bobo kaijana to nangnai hairiba engke khoroksa chala wanjui agor tolani no bono kaijana ni kok rakha engko bukhuk bo saka bini je problem rogno khulogoni sabai kata bukhani kok rogno haifano se o wanjui chala bono accept khayota engke taitam kaijana kaijana to nangnai hediba gana bawan je chalabai no thang pakya tepkap kaijakha engke kaijak mani yakulo awan jini kapal kaham dan jinani obuko sakri mane reka ako lekha pora tongo qualification tongo gaba sakri mane reka gaban je chala to bekar business khayota engke agi bo chakri ma sanbo hamjagin tongo bono chakri manman pore bono khakharai na hamjagi tongo engke kaijak mani yaklo obokuni salaibo khoroksa chaikha engke taitam khainai nijini dofani borok sebono amtike sukli rusoi kabang ma mai khaikya gaba te kabang ma dukar kha gaba wanje fan ma thangjine bile hamjagi phano gabani yaklo khana tabuk bono lokoro kabang ma bengai leyo buni dofani salabai kaijago wanje bai kaijago kabang ma noksa nogarin boro bengayo bobono saikhanar ka no share khaika je agibo mahaike chukli roksiglaye kabangma bono mongshitra khaika engke aboni bagi bo wanje chelabai thanani nangkha gaboni yaglokhe tabukhe wanje chelabai kaije ghnise bengai jauka noksa nogarin borok bai saknang je angkha ko birmanongno bano share khlaikhana ka au viewers rok tomungno obukhungni kothomano tui mungsasuk sana musungkangke comment box thangai typing khaidi no khani musumarok nonrok seimanai te abosimiya tekaisa kok chini channel nimung agi kokbrok technical ta entertainment tongmani tini ni sibi kokbrok kothoma diary hinai mung salai rajaka norok siniya rok ngi tongoi mano au norno sawirka tomuno norok sini channel ko talangai tongkaba please subscribe khaidi tai kaham nangjake like share khaidi tai abosimiya noni live rogo kabangma pati mung pati jak sanamu sumarok kothoma tongoi tongkangke noro sumai share khaimano tai noni kothoma sini channel ni bisingti share khaimano belaikana hambai norok sayawi khalogai puriani sime paithak jora nai tongmani bagai